Tere juubilarid! Pöördun teie poole niimoodi üldsõnaliselt, sest juba mitu nädalat nuputan ilusat eestikeelset sõna või sõnaühendit, millega asendada 25 aasta jooksul küll harjumuspäraseks saanud, kuid siiski koleda bürokraatliku kõlaga sõnalohet, kriminaalhooldusametnikud. Igal juhul, kolleegid, selle nime juurde tulen peatselt tagasi. Üks vana tarkus õpetab, et tänaste teadmistega pole õige eilseid otsuseid hinnata, sest enam pakub rahuldust, et 25 aasta tagune valik hakata alternatiivse karistusena rakendama kriminaalhooldust. Näh, on enda õigustanud. Aitäh teile, head kolleegid, teie panuse ja pingutuse eest. Otsuseid ja valikuid ei tee organisatsioonid, vaid inimesed nendes. Samamoodi sisustavad inimesed mõisteid ja norme. Statistikasse süvenemata, usaldades õpitud ja eelkõige kogemusi, julgen arvata, et iga isik, kelle olete oma tegevusega õiguskuulekale elurajale aidanud, on meie võit väga väikesele ühiskonnale, teie kundeks sattunud õigusrikkujale enesele. See, mida teete, on peen töö. See pole kutsikale istu või lama õpetamine. Sest inimese käitumise määrab ju peamiselt tema mõtlemine. Mõtlemine on aga pigem psühholoogia kui karistuspoliitika valdkond. Ja see on, nagu teame, just peen värk. Eks seda kinnitavad ka korduv kuritegevuse andmed, mille kohaselt just kriminaalhooldusalused tulevad edaspidi paremini toime kui inimesed, kes on olnud viimase karistusega andmise päevani vangistuses. See omakorda annab meile kindluse kriminaalhoolduse tegevust laiendada. Kui sünnipäev peetud, on aeg küps teie käest küsida, kuidas kriminaalhooldustöö tähtsust suurendada. Selleks tasub vast üle vaadata nii senine töö kui ka karistuse kandmise teekonna areng. Vast aitab ka moodne tehnoloogia meid paremate lahenduste leidmisel õigusrikkujate meie ja teiste hulka sobitamiseks. Eesti Vabariigi ja meie ühiskonna valdava ehk seaduskuuleka osa nimel tänan teid, head õigusemõistmise rakendajad. Eesti ja rahvusvahelise kogukonna õigusemõistmise inimeste hulgas olete te nii nimetatud eesliinil, kus peate kõigest hoolimata säilitama inimlikkuse. Nii oma hoolealuste kui teie endi ja teie lähedaste huvides. Võin vaid arvata, et see on üks jagu keeruline, kuid seda hinnatavam. Ja mitte ainult nende poolt, kellel olete aidanud elu lammasrataste vahel targema ja paremana välja tulla. Tänan teid veelkord. Ka isiklikult, sest ka minul on tänu teile turvalisem kodu ja koduma. Palju õnne sünnipäevaks ja jõudu tööle!